Tingnan mo yan. Oh, putik na putik, oh. Oh. Ayan, oh, ayan, oh. Paligid, oh. Puro putik. Oh. Punta ako sa dulo. Ayan, ayan. Kita mo yun. Andiyan mga Kuya Gilbert. Nandito na yung bubong. Bukas kakabit na nila Elmer yan. Ayan. Ayan, ah. Ah, ayan. Ayan, ayan yung una. Dalawa. Apat. Ayan yung bubong, oh, ayan. Dumating kanina. Pero marami pang kailangan yan. Bukas, pipicture lang ko ulit.